Kosovka devojka. Uranila kosovka devojka. Uranila rano u nedelju prije jarka sunca. Zasukala bijele rukave, zasukala do bijelih lakata. Na plećima nosi hleba bela, u rukama 2 kundira zlatna, u jednome hlađene vodice, u drugome rumenoga vina. Ona ide na Kosovo ravno, pa se šeće po razboju mlada, po razboju čestitoga kneza, te prevrće po krvi junake. Kog junaka u životu nađe, umiva ga hlađenom vodicom, pričešćuje vinom crvenijem i zalaže hlebom jelijem. Namera je namerila bila na junaka Orlovića Pavla, na kneževa mlada Barjaktara, i njega je našla u životu. Desna mu je ruka odsečena i lijeva noga do kolena. Vita su mu rebra izlomljena. Vide mu se džigerice bele. Izmiča ga iz te mnoge krvce. Umiva ga hlađenom vodicom, pričešćuje vinom crvenijem i zalaže hlebom bijelijem. Kad junaku srce zaigralo, progovara Orloviću Pavle: Sestro draga, Kosovko devojko, koja ti je golema nevolja te prevrćeš po krvi junake? Koga tražiš po razboju mlada? Ili brata ili bratučeda, al po grehu stara roditelja? Progovara Kosovka devojka: Dragi brato, Delio neznana, ja od roda nikoga ne tražim, niti brata, niti bratučeda, ni po grehu stara roditelja. Može li znati, Delio neznana, kad knez Laza pričešćava vojsku kod prekrasne Samodreže crkve, 3 nedelje 30 kaluđera? Sva se srpska pričestila vojska, najposlije 3 vojvode bojne. Jedno jeste Milošu vojvoda, a drugo je Kosančić Ivane, a treće je Toplica Milane. Ja se onde desih na vratima kad se šeta vojvoda Milošu. Krasan junak na ovome svetu. Sablja mu se po kaldrmi vuče. Svilen kalpak, okovano perje. Na junaku kola stazdija, oko vrata svilena marama. Obazre se i pogleda name. Sebe skide kolastu azdiju. Sebe skide pa je meni dade. Na devojko kolastu azdiju, po čemu ćeš mene spomenuti? Po azdiji, po imenu mome. Evo ti idem poginuti dušo, u taboru čestitoga kneza. Moli Boga, draga dušo moja, da ti zdravo iz tabora vratim, a i tebe dobra sreća nađe. Uzet ću te za Milana moga, za Milana Bogom pobratima, koje mene Bogom pobratio, Višnjim Bogom i Svetim Jovanom. Ja ću tebi kum venčani biti. Za njim ide Kosančić Ivane, krasan junak na ovome svetu. Sablja mu se po kaldrmi vuče. Svilen kalpak, okovano perje. Na junaku kola stazdija, oko vrata svilena marama, na ruci mu burma pozlačena. Obazre se i pogleda name. S ruke skide burmu pozlačenu, s ruke skide pa je meni dade. Na devojko burmu pozlačenu, po čemu ćeš mene spomenuti? A po burmi, po imenu mome.
Evo ti idem poginuti dušo u taboru čestitoga kneza. Moli Boga moja dušo draga da ti zdravo iz tabora vratim, a i tebe dobra sreća nađe. Uzet ću te za Milana moga, za Milana Bogom pobratima, koje je mene Bogom pobratio, Višnjim Bogom i Svetim Jovanom. Ja ću tebi ručni dever biti. Za njim ide toplica Milane. Krasan junak na ovome svetu. Sablja mu se po kaldrmi vuče. Svilen kalpak, okovano perje. Na junaku kola stazdija, oko vrata svilena marama. Na ruci mu koprena od zlata. Obazre se i pogleda name. S ruke skide koprenu od zlata. S ruke skide pa je meni dade. Na, devojko, koprenu od zlata. Po čemu ćeš mene spomenuti? Po kopreni, po imenu mome. Evo ti idem poginuti dušo u taboru čestitoga kneza. Moli Boga moja dušo draga da ti zdravo iz tabora vratim. Tebe dušo dobra sreća nađe. Uzet ću te za vernu ljubovcu. I odoše 3 vojvode bojne. Njih ja danas po razboju tražim. Al besedi Orloviću Pavle. Sestro draga, Kosovko devojko, vidiš dušo, ona koplja bojna, ponajviša i ponajgušća. Onde i pala krvca od junaka, ta dobrome konju do stremena i do uzenđije, a junaku do svilena pasa. Onde su ti sva 3 poginula. Već ti idi dvoru bijelome, ne krvavi iz kuta i rukava. Kad devojka saslušala reči, proli suze niz bijelo lice. Ona ode svom bijelu dvoru kukajući iz bijela grla. Jao jadna, hude ti sam sreće, da se jadna za zelen bor hvatim i on bi se zeleno sušio.